Будынак, аўтавакзал. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — спартыўная школа. Паважаныя пасажыры, будзьце уважлівымі і асцярожнымі падчас руху. Каб не страціць раўнавагі і не ўпасці, трымайцеся за поручні. Прыпынак — спартыўная школа. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — МОПРА. Прыпынак — МОПРА. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — Цэнтр маладзёжнай творчасці. Уважаемые брестчане и гости города, батальон дорожно-патрульной службы ГАИ города Бреста напоминает, что при подъезде к пересечению с проезжей частью дороги велосипедист должен заблаговременно снизить скорость движения и, убедившись, что выезд на проезжую часть дороги безопасен, пересекать ее со скоростью идущего рядом пешехода. Прыпынак — Цэнтр маладзёжнай творчасці. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — Тэхнічны універсітэт. Паважаныя пасажыры, калі вы зайшлі ў тралейбус, калі ласка, прад'явіце праезныя дакументы. Не забывайце своечасова аплачваць праезд. Нагадваем, сумленне пасажыра — лепшы кантралёр. Разавыя праезныя дакументы можна набыць у вадзіцеля. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не праводзіцца. Прыпынак — Тэхнічны універсітэт. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — Усходні мікрараён. Прыпынак — Усходні мікрараён. Наступны прыпынак — Тэльмы 1. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — Тэльмы 1. Прыпынак — Тэльмы 1. Наступны прыпынак — Паварот Шэбрэн. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — Паварот Шэбрэн. Прыпынак — Паварот Шэбрэн. Прыпынак. Наступны прыпынак — Аэропорт. Хабы. Прыпынак. Прыпынак. Аэропорт.